ba belun sira. Imi di'ak ka lae? Ami fiar katak imi hotu ho kondisaun saúde di'ak hodi simu matéria ne'ebé ami sei fahe ba imi hotu iha fatin ida-ne'e. Imi sei hamutuk fali ho ami, ha'u Onila Serilo, ho ha'u-nia belun Advenia Soares Caldeira, Jerome de Orleans Pereira. Hanesan baibain iha programa Tele Eskola. Ami sei lori imi aprende lisaun kona-ba prátika ka halo herbisida. Belun sira, iha sesaun ida-ne'e, ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba prátika sira hodi prodús herbisida husi tua-siin. Tanba ne'e, ami sujere ba imi hotu atu toma atensaun másimu ba aula prátika ida-ne'e. Entaun, karik iha dúvida ruma, labele moe atu husu. Oke, belun sira, imi hatene ka lae herbisida nia funsaun? Di'ak. Herbisida mak sai hanesan instrumentu ka sai hanesan materiál ida ne'ebé ita uza hodi hamate ka oho du'ut sira ne'ebé ita konsidera hanesan ai-horis fó impaktu la di'ak ba kresimentu no produsaun ba ai-horis sira ne'ebé ita kuda ka ita dezenvolve hanesan modo, ai-fuan, ai-funan, no ai-horis sira seluk ne'ebé ita presiza ba ita-nia nesesidade. Belun sira, iha ne'e ami hakarak fó-hatene ba imi katak herbisida ka ai-moruk hamate du'ut ne'e, ita la presiza sosa iha loja agrikultura sira ne'ebé iha Timor-Leste. Tanba saida ami ko'alia hanesan ne'e? Nia resposta ne'e simples tebes. Herbisida ita bele prodús ka halo rasik iha ita-nia uma ho materiál no mós ekipamentu simples sira ne'ebé baibain ita Timor mós iha. Belun sira, materiál sira ne'ebé ita presiza ba prátika iha oin tolu, ho nia kuantidade mak hanesan tuirmai ne'e: masin kilograma 1, tua-siin litru 4, rinsu grama 20. Nune'e mós ekipamentu sira hanesan tuirmai ne'e: balde ida, jerigen ida, no kanedok ida. Belun sira, ekipamentu sira ita koñese hotu ona, no tuirmai ami konvida imi hotu mai ita bá prátika hamutuk. Belun sira, métodu no regra sira ne'ebé atu prodús herbisida husi tua-siin hanesan tuirmai ne'e. Materiál sira ne'ebé maka ita prepara ona hanesan masin, tua-siin no rinsu, ita tau hamutuk iha balde ida no ita presiza kedok to'o nabeen. Belun sira, ita kedok hotu tiha, tuirmai ita enxe ba jerigen no ita taka halo metin. pasu ida-ne'e ita hanaran ona herbisida. Signifika ita konsege prodús ona no ita bele uza hodi rega du'ut sira ne'ebé ita la presiza atu moris. Sei iha tan regra balun atu halo tuir antes utiliza herbisida hanesan tuirmai ne'e. Ita uza bee litru 15 no herbisida 20 cc to'o 50 cc. Aleinde ida-ne'e, ita mós bele tau herbisida ba bee Aqua ou Aqua kopu ida ho bee litru 15. Belun sira, ida-ne'e mak ita-nia aula prátika ba loron ohin nian. Ami fiar katak imi aprende no gosta tebes lisaun ida-ne'e. No ami apelu ba ita-boot sira bele bá implementa koñesimentu ne'ebé iha ba komunidade sira ne'ebé imi hola parte bá. To'o ba ne'e de'it, ita sei hasoru malu fali iha lisaun tuirmai ho nia títulu la hanesan. Bom estudu ba imi hotu i adeus. Tuku 5 Teresinu ami bá servisu. Tuku 8 Teresinu ami bá eskola. Tuku 3 Teresinu ami bá servisu. Sistema 583 eskola Natagora. Tanba eskola SPP tenke ho pasiénsia. Atu hetan vitória liuhusi terus. Seluk inan-aman kole liuhusi terus. Manu kokoreke rai besik naroman. Tuku 5 Teresinu ami bá servisu. Tuku 8 Teresinu ami bá eskola. Tuku 3 Teresinu ami bá servisu. Sistema 583 eskola Natagora. Tanba eskola SPP tenke ho pasiénsia. Atu hetan vitória liuhusi terus. Seluk inan-aman kole liuhusi terus.